Hola mis amigos, saludos para todos y espero que se encuentren muy bien de salud y paso a desearles una feliz Navidad y un próspero año 2025 y que en estas fiestas la pasen contentos y alegres y en paz en compañía de sus familiares, que la familia es lo más importante en la vida. Entonces, eh, les traigo este video que es la reparación de esta plancha de vapor, que yo ya he pasado unos 2 videos arreglando estas planchas y las personas que han visto esos videos me han pedido que por favor que les muestre el paso a paso del desarme de estas planchas, eh, porque estas planchas son complicaditas, porque esto es pasta y eso que esta no es tan complicada. Esta es la marca de ella, vea. Esta no es tan complicada como otras. Y entonces yo les voy a mostrar qué es lo que hay que hacer primero. Bueno, como ven, ella no, ella no prende. Miren, debería prender el piloto y no lo prende. Entonces vamos a proceder a ver, a mirar a ver qué se puede hacer, ¿no? Si se puede arreglar. Lo primero que tenemos que hacer es mirar los cables, ¿ya? Que los cables estén buenos, que no estén abiertos, porque si los cables están abiertos, pues no te va a prender nunca la plancha. Quitamos esta tapa de atrás con este tornillito, con un destornillador de estría. Vamos a sacarle esta tapa de aquí, esta tapa gris que hay aquí, se la vamos a sacar. Estas traen un tornillo aquí atrás. Miren, traen un tornillo aquí atrás, se le sacamos ese tornillo. Aquí trae otro tornillo, aquí. Como no se ve, la gente cree que ahí no lleva tornillo y comienzan a palanquear y a hacerle fuerza y entonces parten esto. Entonces aquí, con un destornillador de estría pequeño como este, entonces lo introducimos aquí y aquí está el tornillo. ¿Ve? Entonces, miren. Entonces si bregamos a ver, ojalá le hacemos palanquita con algo suave, ¿no? Que no sea con estos destornilladores, porque la dañamos, ¿no? Vamos a ver. Con calma le hacemos para no irla a dañar. Allí. Ahí sale. Sin palanqueadita va saliendo. Esto, como son a vapor, esto es para la cuestión del vapor del agua. Entonces lo sacamos con cuidadito. Allí. Para no ir a desbaratar nada. Entonces, procedemos a sacarle la perilla del control de temperatura. En este sí voy a utilizar este destornillador de pala. Hay que palanquearlo, ¿no? Esto trae unos ganchitos, entonces siempre es durito para que salgan, porque los ganchitos están, porque como es primera vez que se saca,
Ahí salieron. Miren. Miren que esto trae unos ganchitos allí. ¿Sí ven? Bueno. Ahora procedemos. Claro que antes, a mí se me olvidó decirles, antes de ustedes armar una plancha de estas, primero hay que probar el cable, ¿no? Que eso se me pasó. Entonces vamos a sacarlo de aquí. Vamos a quitarle estos dos tornillos que tienen el cable, ¿ya? Este cable hay que revisarlo antes de comenzar a desbaratar el aparato, ¿no? Porque de pronto hay veces el cable que está abierto, entonces perdemos el trabajo. Entonces con un multímetro lo ponemos en pitido o continuidad y vamos a ver. Sin necesidad de sacar el cable de aquí, le metemos las puntas acá en las capuchas que tiene. Vamos a ver. Miren, ese lado está bueno. Vamos con el otro. Mire, el otro también está bien. A ver, que no está entrando bien, a ver. No está haciendo buen contacto, vamos a ver. Y allí. A ver, a ver, a ver, a ver. Ahí. Entonces eso me está queriendo decir que el cable está bien. ¿Ya? Pero vuelvo y les repito, primero prueben el cable. Bueno, ahora procedemos a sacar, para sacar esto de aquí. Esto trae dos tornillos aquí atrás, este y uno aquí adelante. Entonces vamos a sacar los tornillos. Le sacamos el otro de acá. A ver, este como que es, sí. Entonces ahí sale. Miren. ¿Y ven? Entonces yo, para no perderme, yo le voy a colocar este tornillito aquí. Y le coloco los otros dos aquí. ¿Sí? ¿Sí ven? Le coloco los otros dos tornillitos aquí para que no me pierdan y no se me va a confundir después. Bueno, ahora vamos a tenemos que hacer este desbarajuste, ¿sabe para qué? Para llegar a donde está la resistencia y el térmico, que en mi concepto personal y en la poca experiencia que tengo, siempre lo que molesta es el térmico. Bueno, vamos a quitar estos
este tornillo aquí y dos de acá. Aquí tiene otro. Vamos a sacárselo de una vez. Le sacamos los otros dos de aquí atrás. Allí. Bueno, entonces aquí, mira, aquí ya se partió. Esto como que va, se partió este va aquí. Entonces yo voy a colocar este tornillo aquí para no perderme después. Bueno, entonces, este es el piloto, entonces vamos a sacarlo de allí para que me dé espacio para poder trabajar. Entonces allí, bueno, entonces, vamos a coger el multímetro, lo vamos a colocar en continuidad otra vez. Vamos a probar la resistencia. Entonces de aquí a aquí, como ven, la resistencia está buena. Ahora vamos a probar el térmico, que el térmico está aquí. Aquí está, miren, aquí. El térmico está bueno también. Entonces, la resistencia también está bien. Entonces no me queda sino que
Vamos a probar el cable de aquí. A ver, el rojo. Bueno, ahí sí que he perdido, les cuento. Porque todo aquí está bien. ¿Por qué motivo no me prende entonces? Ah, ya. El termostato va a estar malo. Vamos a ver. Este sí es un dolor de cabeza donde esté malo el termostato y pierde el año. Ah, va a ser el termostato que está malo, mi gente. Entonces, hay que sacar el termostato para ver si se consigue, ¿no? Eso está como difícil, pero bueno. Entonces yo voy a ir a ver si lo voy a sacar para ir a ver si lo consigo. Bueno, amigos, entonces miren, ya compré el termostato, ya lo cambié. Miren, este era el que tenía y este ya lo compré. Me importó 20.000 pesos. Entonces yo ahora voy a proceder a armar. Tenemos que colocarle que esto es el control de la temperatura. Ya nos va a olvidar. Lo que pasa es que esto lleva estos llenos aquí, ¿no? Entonces esto es complicado para colocarlo, entonces voy a pausar el video mientras coloco y ahí seguimos. Seguimos con el siguiente paso. Bueno, aquí ya le coloqué la primer base aquí. Bueno, esos topecitos que tiene blanquitos allá pueden cogerlos y echarles pegante allá para que no les complique la colocada. Bueno, entonces ahora vamos a continuar con esta. Yo para no perderme, yo le había dejado los tornillitos aquí. Entonces vamos a sacárselos. No van a olvidar del bombillo piloto que hay que colocarlo aquí. Aquí vea. ¿Sí? Entonces vamos a colocarle esta. Allí. Le colocamos los tornillitos aquí atrás.
y el otro aquí adelante. Miren. Listo allí. Esto lo colocamos. Este es para el agua. Entonces este lo colocamos aquí. Antes de esto, vamos a colocarle esta tapa aquí. Sin dejar esto por fuera, esto va aquí. Ya comencé a embarrarla. Bueno, vine aquí. Bueno, entonces, como que esto no es así tampoco. Entonces, ¿sí ve? Que hay que poner mucho cuidado al desarmar. Esto viene aquí. Vamos a colocarle esta primero. Recuerden que esta va a presión, esta aquí tiene una patica que hay que metérsela primero allá, allí, y ahí sí. Todo encajando bien ahí. Miren, vean. Ese ahí lleva un tornillito. A ver. El tornillito creo que es este. Me parece a mí, si no estoy mal. No, pero yo con este pulso de maraquero que tengo, vea. Si este es el tornillito de aquí. Ahí, entonces ahí sí procedemos a colocarle esta tapa. También esto tiene unos ganchitos ahí, hay que meter los ganchitos primero. Y le colocamos el tornillito aquí. Allí. Ahora ahora este. Y vamos a colocarle la perilla. La perilla que debe ir así. Que también es complicadita, ¿no? Hay que buscarle que encaje aquí.
Bueno, ahí vamos a ver ahora. Bueno, entonces la plancha ya quedó funcionando, miren. Ya quedó funcionando. El problema era el termostato. Entonces, les vuelvo y les repito. Entonces son tres componentes que le pueden dañar a las planchas. El termostato, la resistencia y el termofusible. Esas son las tres principales. Y el cable, ¿no? Entonces primero verifiquen el cable y ahí sí, vayan para... Ahí les expliqué bien, explicó cómo se desarma y cómo se arma. Bueno, mis amigos, en todo caso, muchas gracias y suerte. Visualicen mis videos y compártanlos. Muchas gracias y suerte.